fell-awen, aytmaten, a tiyessetmatin, leḥbab i ɣ-d-ittwalin, i d-ittabaɛen akka, yani, tadwilt-agi-nneɣ i mu neqqar Lqahwa n Dda Qasi. Aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen s wudem n lferḥ, s wudem n lehna. Ttmenniɣ ad nesɛeddi lewqat igerrzen, nettẓallat fell-aneɣ, wakken ad nettẓalla fell-awen ula d nekkni. Atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ yellan di tmurt n Leqbayel, akken ma llan di tmurt n Lezzayer, neɣ di tmura akka n lberrani, nettsellim-d fell-awen s sslam n Lmasiḥ. Ad tili dima lehna n Lmasiḥ deg wulawen-nwen, tudert n lebda d ayla-nwen. Ihi qqimet-d yid-neɣ akked wahil-nneɣ, imi d-nettuɣal ɣur-wen kul ass akkagi. Ass-agi daɣen yella Dda Muḥend gar-aneɣ, i wakken ad ɣ-d-icnu yiwen n ccna i ɣ-d-ixtar. Ad s-d-nsel, yella Ibrahim, llan akk watmaten yellan di lqahwa-yagi. Ad d-nuɣal ar ɣur-wen, ambeɛd ccna-yagi, imir ad nesqerdec kra n temsal. Amin. Amin. D Ɛisi d abrid, d Ɛisi d tafat. Yefsi-yaɣ lqid, d bab n tezmert. D Ɛisi d abrid, d Ɛisi d tafat. Yefsi-yaɣ lqid, d bab n tezmert. Aliluya, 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 aliluya. Yusa-d deg yigenni, d mmi-s n Ṛebbi, yesfeḍ ddnub-nneɣ irkelli. Yusa-d deg yigenni, d mmi-s n Ṛebbi, yesfeḍ ddnub-nneɣ irkelli. D ameksa lɛali, tettḥarab ɣef wulli, taqeḍɛit-is uccen ur tt-ittawi. D ameksa lɛali, tettḥarab ɣef wulli, taqeḍɛit-is uccen ur tt-ittawi. A win yumnen yis ur iɣelli, a win yumnen yis ur iɣelli, d Ɛisi d abrid, d Ɛisi d tafat. Yefsi-yaɣ lqid, d bab n tezmert. D Ɛisi d abrid, d Ɛisi d tafat. Yefsi-yaɣ lqid, d bab n tezmert. Aliluya, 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 aliluya. Akit a medden, ldit allen, ad twalim tafat d wayen ifaten. Akit a medden, ldit allen, ad twalim tafat d wayen ifaten. Leqyud rẓen, mi s Ɛisa tumnem, d bab n tezmert iɣleb asawen. Leqyud rẓen, mi s Ɛisa tumnem, d bab n tezmert iɣleb asawen. Ad ameqqran imeqqranen, ad ameqqran imeqqranen, d Ɛisi d abrid, d Ɛisi d tafat. Yefsi-yaɣ lqid, d bab n tezmert. D Ɛisi d abrid, d Ɛisi d tafat. Alléluia, Alléluia. Alléluia, merci Seigneur. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi ameqqran. Ṣaḥḥit a Dda Muḥend, ad k-ibarek Ṛebbi. Ccna-agi igerrez maḍi maḍi, yettbeggin-d d Ɛisa i d abrid, iqqar-it-id, nettsuɣu-t, neqqar-it-id axaṭer d tidet i yella. A Dda Muḥend, ma ulac uɣilif, ma testufaḍ kan, ɛeddi-d ar daki, ad k-nxelleṣ yiwet lqahwa. A Sufyan, tzemreḍ ad sen-tefkeḍ acu ara swen warrac-agi, akken ay xellṣen. Azul fell-awen. Mreḥba yes-k a Dda Muḥend. Ɛeslama-k. Ɛeslama-k. Ṣaḥḥit, vraiment gerrzen imeslayen-agi. Ccna, yeɛni, yettban sɣur Sidi Ṛebbi i d-ikka. Keččini tqebleḍ, tecniḍ-ten-id s wakken tessneḍ. Cniɣ-ten-id s lferḥ. Ur teɛriḍeḍ ara ad d-tawiḍ ayen nniḍen, neɣ ad tseggmeḍ, neɣ ad tbeddleḍ. Akken i d-tusiḍ, akken i k-d-yufa lḥal, txedmeḍ-ten-id, d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Kan, cniɣ-ten-id akken i ten-id-yefka. Akka i ɣ-iḥemmel Sidi Ṛebbi. Iḥemmel-aneɣ akken nella. Akken nella. Yebɣa ad nbeddel-as ayen yelhan. Aql-ak tenniḍ-d, netta i d abrid, netta i yettbeddilen, netta i d ameksa lɛali, yettḥarab ɣef tqeḍɛit-is, akka a Ibrahim? Akka. Muḥend, ccna-agi-inek yettawi-yaɣ d ayen d-yenna Yuḥenna di tektabt iqedsen, di tseddart tis 14, au verset 6. Yeqqar-as, nekkini d abrid, d tidet. Yiwen ur yettɛeddi ɣer ubabat siwa yes-i. Yettma, ayen i ɣ-d-tcennuḍ merra, d ayen i d-yenna bab igenwan d lqaɛa. Yeɛni, ulac acu d-snulfaɣ, ulac acu d-wwiɣ d ajdid, d ayen yellan di tektabt iqedsen, i t-id-rriɣ kan akka d imeslayen kan, ar ccna, lmusiqa, rriɣ-t-id d les chants. Yettma d ayen i d-iqqar déjà Sidi Ṛebbi di tektabt iqedsen, ur rennut, ur ttzidet neɣ ur ttekkset i wawal-iw, ula d keččini, yeɛni di ccna-inek. Akken kan i nexdem, akken kan ilaq ara nzegged, ilaq ara nsenqes, kan akken i t-id-yenna, akken yella. Amin. Amin. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Aql-aɣ di lqahwa n Dda Qasi, akken d-nenna Dda Qasi ulac-it, iruḥ ar tmurt, tibarek Ṛebbi, nettsellim fell-as, ma yella yettwali-d daɣ tidwilin-agi. Lameɛna yeǧǧa-d Sufyan, mmi-s, netta i ɣ-iqeddcen akka. Voilà. I nekkni nkemmel awal-nneɣ ɣef Ɛisa d abrid. Ass-agi, nezmer ad d-nawi kan akka srid ameslay, d Ɛisa i d abrid. D acu lmeɛna d abrid? Acu yebɣa ad d-yini deg wawal-agi? Abrid icebbeḥ Rebbi, ssnen akk medden d acu i d abrid, ini-as, d abrid gar iberdan nniḍen, yeɛni am iberdan nniḍen, neɣ d abrid weḥd-s ixulfen wiyaḍ? D abrid, d win i d abrid n tidet. Llan iberdan nniḍen. Tzemreḍ ad tawiḍ abrid nniḍen, meɛna ur yessufuɣ ara. Nekkni abrid ɣef i d-yemmeslay Lmasiḥ, d win i d-cenniɣ, mačči nekk i t-id-yennan, d abrid yessufuɣen. Amin. D abrid yettawin ar tafat. D win i teṭṭfeḍ, d abrid yettawin ar tidet. D abrid yettawin ar tudert n lebda. Mačči d, llan iberdan nniḍen, tzemreḍ ad tawiḍ abrid i k-yehwan, awi-t. Lameɛna abrid n tidet d wagi. Amin. N Sidi Ṛebbi. Akken neqqar deg wawal-nneɣ, yiwen n Ṛebbi kan i yellan, yiwen ubrid kan i yettawin ar ɣur-s. Ur zmiren ara ad ilin 10, 20 iberdan, xaṭer akken d-nenna daɣen, d Sidna Ɛisa kan i d-yennan, nekk i d abrid. Ulac wi t-id-yennan nniḍen. Ulac wi t-id-yennan. Anda i k-yehwa, s kra n win, ama d ddiyana akk nniḍen, meḥsub tin nessen neɣ tid ur nessin ara, neɣ d imusnawen, neɣ, ṣaḥit a Muḥend. Azul. Aslama-nnek. Azul. Mreḥba yes-k a Muḥend. Azul. Anisa Dhi Muḥend. Sidna Ɛisa yesɛa akka meḥsub, yeddem-d leqrar, axaṭer yenna-t-id mačči d lekdeb i yella, tenniḍ-t-id belli d netta i d abrid, netta i d tidet, ur yeskaddeb ara, ur yezmir ara ad d-yini ayen nniḍen ixulfen tidet. Yenna-d d nekk i d abrid. S kra n win ay d-iḍefren, u meḥsub ad yaweḍ ɣer Baba Ṛebbi akken i d-yenna akka. Mebla yis, mebla Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mebla abrid akken neṭṭef akka, ur nezmir ara ad naweḍ ɣer Ṛebbi akka. Amin. Amek i k-id-yusa, yeɛni, ccna-agi, amek i txemmeḍ i wakken ad tecnuḍ? Ayɣer ur tecniḍ ara ayen nniḍen? Ayɣer mačči d nekk i d tidet kan weḥd-s? Yusa-d axaṭer mačči kan nekk i t-id-nniɣ, donc ruḥeɣ ar Tira Iqedsen, qqareɣ Taktabt Iqedsen, donc din i t-ufiɣ, din i ufiɣ ayen d-yenna, din i ufiɣ tafat-is, din i ufiɣ iberdan i d-yenna ad ten-neḍfer, din i ufiɣ tidet-ines, din i d-tban tidet i nekkini, din i d-imla abrid, armi asmi ɣriɣ Taktabt Iqedsen. Ufiɣ belli d netta i d tidet, d netta i d abrid. Amin. Yeɛni, ma tmuqleḍ akka ar deffir uqbel. Si Tektabt Iqedsen i d-tusa tikti. Dɣa nekkini cennuɣ akka i xeddmeɣ cwiṭ n ccna. Dɣa yusa-d yeɛni Sidi Ṛebbi, yenna-k tura d lawan ad tqedceḍ i wannect-agi. Ruḥ ad k-id-steqsiɣ. Yakan, ruḥ ad k-id-fkeɣ asteqsi. I uqbel ad tkecmeḍ s abrid n Lmasiḥ, teṭṭfeḍ abrid yakan nniḍen? Lliɣ cennuɣ. Telliḍ tcennuḍ, tcennuḍ di ccnawi-agi, yeɛni, ccnawi n ddunit, cennuɣ akk medden, voilà, cennuɣ si zik. Tcennuḍ ɣef wayen nniḍen ɣef ddunit, voilà, seg wasmi lliɣ d ameẓyan cennuɣ, donc lliɣ deg ubrid-agi n ccna. Yewweḍ-d lweqt, Sidi Ṛebbi yenna-k tura ad tqedceḍ, ad tecnuḍ leḥmadi. I nekkini, puisque déjà ssneɣ abrid-is, walaɣ iberdan-is, umneɣ yis. Donc, umneɣ kan netta i d abrid. Uɣaleɣ-d ɣur-s cennuɣ leḥmadi. Amin. Ṛebbi ad k-ibarek, yeɛni d ccnawi imelḥen mliḥ, mliḥ, gerrzen. Akken d-nniɣ akka, iban s ṛṛuḥ i ten-id-tcennuḍ, xaṭer teṭṭfeḍ, xaṭer d imeslayen i d ṣṣeḥ. Ahat aṭas ay d-iwalen akka, acu akka cceɛbi-agi d tameɣra ixedmen dihin neɣ acu. S tidet, nekkni nferḥ dima s Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi yenna-k ferḥet kul ass. Donc nferḥ yis, ama d ccnawi-agi i d-nniɣ akka, d style-agi inek meḥsub yelha mliḥ, mliḥ, nekk yeɛǧeb-iyi, igerrez. Ad nuɣal kan ar Ibrahim. Ibrahim, acu tzemreḍ ad ɣ-tesfehmeḍ akka ɣef ubrid, axaṭer wid i ɣ-d-yettwalin bɣan ad ẓren, axaṭer wid yumnen déjà yellan deg ubrid, atan iban ṛṛay-nsen. Llan wiyaḍ i ɣ-d-yettwalin akka, mazal ur kcimen ara s abrid n Lmasiḥ, mazal ḥeṣlen gar iberdan, ur ẓrin ara acu n ubrid ara ṭṭfen. Netta akken d-nenna akka, d acu lewṣaya-ik i tzemreḍ ad sen-tefkeḍ? Yerbeḥ ay Arezqi. Ma ulac uɣilif, uqbel ad nkemmel imeslayen-agi, nekk bɣiɣ ad sweɣ yiwet lqahwa, ad teswem leḥwayeǧ kenwi. Nnas déjà Sofia neɣ d-yawi. Yerbeḥ. Yiwet lqahwa, ma ulac uɣilif, i nekkni. Ad kemmleɣ akkenni ɣef ccna n Dda Muḥend. Mi ara truḥeḍ s abeɛḍ tmura, ha? Llan xilla iberdan, ha? Amek neqqar s tefransist, il y a les départementales, les nationales, les autoroutes. Iberdan-agi-nni, ɛla ḥsab, d kečč ara yextiren abrid ara tawiḍ. Tma dagi d iberdan i yettawin ar yiwen umkan. Lameɛna iberdan-agi mxalafit, itma mxalafit di lweqt, mxalafit amek i as-neqqar tura, d'une sécurité. Hein? Ṭṭmana. Voilà, ṭṭmana. Itma ma ṭṭfeɣ l'autoroute. L'autoroute, abrid-agi ameqqran, itma ad awḍeɣ, amek ara k-d-iniɣ, ad rebḥeɣ lweqt, yernu di ṭṭmana. Di ṭṭmana. D iberdan i yelhan. Ma ruḥeɣ, ṭṭfeɣ abrid-agi amecṭuḥ, une départementale ou une nationale. D abrid yezmer ad yili ḍyeq, d abrid yezmer ad yili iwɛer ciṭuḥ, d abrid anda ara sɛeddiɣ aṭas n lweqt, lameɛna yezmer ad yili d abrid yelhan. Ayɣer? Axaṭer abrid-nni, akken neqqar l'autoroute, d abrid kan ara tettwaliḍ, ad telḥuḍ, ad telḥuḍ, lameɛna iberdan-nni imeẓyanen, ad tɛeddiḍ ɣef tudrin, ad twaliḍ, yeɛni, ttjur. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Itma iberdan mxalafit. Nekkini, yeɛni, Sidi Ṛebbi yefka-yi-d lewhi, ɣef akken nemxalaf irkul amek ara d-nruḥ ar Sidna Ɛisa, ar Sidi Ṛebbi. Yella yiwen ɣef ccnawi, am ccnawi-agi n Muḥend, ad isel i ccna dayen. A Ṛebbi yekcem ul-is, a Ṛebbi ibeddel-it, yumen Sidna Ɛisa. Yella yiwen, ad s-thedreḍ 10 snin, 10 snin. Ṣaḥit a Sufyan. Yella yiwen ad s-thedreḍ 10 snin, 20 sna. Lameɛna ul-is ur ad yettwaheggi i wakken ad iqbel Sidi Ṛebbi. Yeɛni, abrid ar Sidi Ṛebbi iwɛer, abrid ar Sidi Ṛebbi. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ daki, axaṭer nekkni nemmeslay-d ɣef yiwen ubrid. Oui, oui, oui. Abrid, netta d yiwen kan. Kečč atan tefkiḍ-d amedya s kra iberdan akka mxallafen. Voilà. Yiwen iḍeyyeq, yesɛa les virages, ayɣer, ayɣer? Yecbeḥ. Semmeḥ-iyi kan, axaṭer. Ana nekkini, c'est-à-dire, ayen i d-qesdeɣ, d ayen i d-yenna Lmasiḥ. Yella kan yiwen n ubrid, axaṭer iberdan nniḍen ur ssufuɣen ara. C'est des chemins sans issue. Ar dagi bɣiɣ ad uɣaleɣ. Axaṭer yiwen n ubrid kan i yellan. Kif fehmeɣ, Ibrahim. Ar dagi bɣiɣ ad uɣaleɣ. Kul yiwen amek i d-yewwi abrid. Sma leqsed iban, ar yiwen i d-nruḥ. D acu kan, netta, yiwen, ini-ak, iɛedda-d s ttawil, s lɣerḍ-is, iɛedda-d, wayeḍ-nni iɣṣeb, kul yiwen amek i t-, mais ẓriɣ nekkini di ccna n Dda Muḥend, yeqqar-d yiwen ubrid, ṣaḥit, tanemmirt. Ar dagi bɣiɣ ad uɣaleɣ, semmeḥ-iyi, yeɛni mačči neffiɣ ara, yeɛni neqqim deg iberdan, d acu kan keččini tenniḍ-d kan ɣef umasiḥi amek i d-iɛedda. Yiwen s sshala, wayeḍ s leɣṣeb, wayeḍ iqbel-it tout de suite. Itma iberdan-agi, irbeḥ-d lweqt. Mačči d iberdan i yemxallafen, iberdan-agi umbeɛd ad d-awin ar yiwen ubrid. Itma ayɣer keččini, yeɛni, yeɛǧeb-iyi mliḥ ccna-agi-inek. Kečč acu d-tenniḍ? Tenniḍ-d ayen i d-nnant Tira Iqedsen. D yiwen i d-yusan seg igenni. d mmi-s n Ṛebbi, balak ad nehḍer abeɛḍ n wussan nniḍen, amek ak d-nniɣ ɣef le sujet-agi, mmi-s n Ṛebbi. D yiwen i d-yasen seg igenni, d mmi-s n Ṛebbi. Yusa-d i wakken a ɣ-issizdeg. Yettsemma amdan, smeḥt-iyi, amdan, si Adem d Ḥewwa, nesɛa kra deg wul n dir. Ulac win ara k-yinin ur dnibeɣ ara. Win ara k-yinin ur dnibeɣ ara, yettsemma win yeskaddeb. Win d ddnub déjà. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Win ara k-yinin ur dnibeɣ ara di ddunit, win yeskaddeb. Tenniḍ-d, donc, wagi d-yusan seg igenni, d mmi-s n Ṛebbi, i wakken a ɣ-isfeḍ ddnubat-nneɣ. D ameksa lɛali, ameksa lɛali-agi, ad d-nuɣal ar Tira Iqedsen, winna i yesɛan 100 wakraren, neɣ 99 wulli, yesɛa 100, yesɛa 100, truḥ-as yiwet, yeǧǧa 99-nni, iruḥ ad d-inadi tin iḍaɛen akken. Wagi meqqren ameksa lɛali. Ameksa lɛali, yettsemma, issen ulli-ines yiwen, yiwen. Yettsemma Sidi Ṛebbi d ameksa-nneɣ. Issen-aɣ merra. Wakken i d-nenna ussan iɛeddan, issen win ilhan, win diri. Lehwa tekkat-d ɣef win ilhan, ɣef win diri. Issen merra, yeɛni iḥemmel ddunit merra. Netta i d-ixelqen ddunit, ayɣer ad d-ixleq kra imi ur t-iḥemmel ara? Iḥemmel ddunit merra. Terniḍ-d acu d-tenniḍ, yeɛǧeb-iyi mliḥ, d netta i d abrid. Yettsemma, mi d-nniɣ seg yelli iberdan, yettsemma mkul yiwen amek i d-iruḥ. Lameɛna yiwen ubrid i yellan, yettsemma yiwen ubrid, a ɣ-yawin ar ɣur-s, ar Sidna Ɛisa. Ḥala d netta i d abrid. Tenniḍ d netta i d abrid, d netta i d tafat. Axaṭer di ddunit-agi, amek ak d-iniɣ, iwwi-yaɣ ṭṭlam n ddunit, ur neḥṣi ara, axaṭer allen-nneɣ, amek ara k-d-iniɣ, Ur ara. Llint ur ttwalint. Neɣ akka? Llint ur ttwalint. Ayɣer? Imi d Sidi Ṛebbi, d Sidna Ɛisa i d-iṛuḥen i wakken a ɣ-isfeḍ imeṭṭawen, i wakken a ɣ-d-ildi allen, i wakken ad nwali tafat. Ɣef wayen neqqar-d yiwen n lemtel akka, nekkni s Leqbayel, neqqar ddaw ubrid, nnig ubrid, lqarar-is d abrid. Yeɛni, illa tzemreḍ ad telḥuḍ ddaw ubrid. Tzemreḍ ad telḥuḍ nnig ubrid. Meɛna mačči d abrid, xaṭer lqarar-is d abrid. D abrid kan i d ṣṣeḥ, d abrid kan i yessawaḍen. Axaṭer tamsalt-agi n ddyana tecɣeb aṭas medden. Kul yiwen yusa-d s ddyana-ines, yeqqar d taki kan i yellan, d waki kan i d ṣṣeḥ, d waki kan i d abrid. Neqqar ṭṭariq lmustaqim, anwa d ṭṭariq lmustaqim finalement, akken i qqaren, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur yezmir ara ad yili d wayeḍ-nni, axaṭer d netta kan i d-yennan, d nekk i d abrid. Yeɛni s lettkal i t-id-yenna, ur t-id-yenna ara, amek ad d-tiniḍ, s ukukru, yuker iman-is, s tugdi i t-id-yenna, yenna-t-id s lettkal. D nekk i d abrid. Ulac wa ad d-yasen ar Baba Ṛebbi mebla yis-i. S kra n win yeṭṭfen abrid n Lmasiḥ, abrid n Lmasiḥ yessawaḍ. Ad yaweḍ di lawan, xaṭer Sidi Ṛebbi ixeddem kul ḥaǧa di lawan-is, akkagi, nek, wawal n Sidi Ṛebbi, di lweqt-is, ad d-yeḍru win yebɣan. Mbeɛd, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yessawel-aneɣ-d, yeɛreḍ-aneɣ-d i wakken ad neddu yid-s, i wakken ad naweḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Degmi nella ass-agi deg ubrid-is, aql-aɣ nemlal-d irkelli deg yiwen ubrid, ad nleḥḥu deg-s. Akkagi, dimi d-nufa iman-nneɣ ass-agi di lqahwa, akken aql-aɣ nettqeṣṣir nhedder. Dda Muḥend, keččini uqbel, axaṭer hedreɣ-ak-d telliḍ deg ubrid nniḍen, uqbel ad tkecmeḍ s abrid-agi, mi asmi telliḍ deg ubrid-nni, yeɛni, ay adra tferḥeḍ, tesɛiḍ akka meḥsub asirem deg wul-ik, tesɛiḍ lettkal deg wul-ik, ma ad d-asent akka twaɣiyin, ma ad d-asent, ama d lehlak, ama d ayen nniḍen, xas akken telliḍ deg ubrid, abrid-nni yeḍra yefka-ak akka meḥsub daɣen ula d kečč lettkal. Tidet, ya Rezqi, acu ara d-iniɣ, ula asmi uqbel ad nissin Lmasiḥ, nella d netta i ɣ-ifkan ṭṭmana, c'est-à-dire, yeḍmen-aneɣ, nekkni ur t-nessin, yessen-aɣ, nekkni ur t-nessin ara, finalement. Donc, déjà, yakan nella deg ubrid, déjà, ur nettdévier ara à droite ni à gauche. Xaṭer yessen-aneɣ, déjà, nous a touchés. Iḥemmel-aneɣ xaṭer d arraw-is. D acu-t? Yettraǧu-yaneɣ arma d asmi vraiment d-naki, xaṭer neṭṭes. Neṭṭes, ma teṭṭseḍ, ṣafi, medlent wallen-ik. Yettraǧu-yaneɣ ad d-yerna-aneɣ, ad d-naki, i wakken ad t-nwali netta, xaṭer netta i d tafat. Ma tekkreḍ si ṭṭlam, teldiḍ allen-ik, tettwaliḍ tafat. Donc, ma twaliḍ tafat, ad tferḥeḍ, axaṭer tekkiḍ si ṭṭlam. Donc, icemmeɛ Rebbi ulac lferḥ. Ma twaliḍ tafat, ur tettuɣaleḍ ara ar ṭṭlam. Icemmeɛ Rebbi d winna kan i d-qesdeɣ ula d nekk. Akken i lliɣ, walaɣ tafat. Nella di ṭṭlam, am nekkni am wiyaḍ-nni, neffeɣ-d ar tafat-is. Yeɛni, telliḍ di ṭṭlam, Tella di ṭṭlam am medden. Tella teṭṭfeḍ abrid aniwer nniḍen, ur teẓriḍ ara anda tettedduḍ, axaṭer Sidna Ɛisa yeqqar-ak aderɣal ur yezmir ara ad yeṭṭef afus i uderɣal nniḍen, axaṭer di sin ad ɣlin deg ucruf. Akka. Ur neẓri anda netteddu, axaṭer mačči d, ur neẓri anda nleḥḥu. Ur neṭṭif ara vraiment abrid nniḍen. Ur neṭṭif ara abrid nniḍen. Nleḥḥu kan am iderɣalen, ur ẓrin anda leḥḥun. Tezmer ad tegrirbeḍ, tezmer ad teɣliḍ, tezmer. Donc, d wayagi meḥsub, nella akk d iderɣalen, nella akk di ṭṭlam. Mačči réellement d abrid i neṭṭef. Ur neṭṭif ara abrid, axaṭer ur nwala ara abrid. D iderɣalen. Aderɣal yettwali abrid? Aderɣal yettwali ara. Donc, safi ur nwala ara. Armi d asmi d-neldi allen, i nwala tafat, i nwala abrid. Amin. Donc là, zik ur nessin ara d acu i d abrid. Yan Sidna Ɛisa s yiman-is i ɣ-d-ildin allen. Voilà. Xaṭer s leḥmala-is meqqren, yefka tudert-is, uqbel ad yefk tudert-is netta, yenna-d, d nekk i d abrid, axaṭer dagi, ma nmuqel di tseddarin n Yuḥenna 14, taseddart tis 4, 5, d Tuma, d Saint Thomas. Win akken yuminen ara ɣas Lmasiḥ, yenna-yas, nekkini, mu nnuleɣ ara ifassen-is, mu nnuleɣ ara lǧetta-ines, mu i d-iban ara Lmasiḥ, ur ttamneɣ ara. Asmi s-d-nnan, yeɛni Sidna Ɛisa atan yeḥya-d, ur yumin ara. Yenna-yas, nekkini, ama ayen walaɣ kan i ttamneɣ. Aṭas n yemdanen i d-iqqaren ass-agi, d ayen walaɣ kan i ttamneɣ. Xaṭer amdan tura s-thedreḍ ɣef ubrid, akini mu walaɣ ara, nekkini ur ttedduɣ ara, ur ttruḥuɣ ara. Xaṭer yella déjà deg ubrid, yella yakan deg ubrid, mais abrid-nni, malheureusement, i qqaren, ur yessufuɣ ara, mais ur yeɛlim ara. Ata deg ubrid, anda i t-id-yerra lḥiḍ dinna d ayagi. Lameɛna, Sidna Ɛisa yenna-yas i Tuma, yenna-yas, kenwi, aql-aken deg ubrid. Xaṭer d netta, ma telliḍ di Lmasiḥ, aql-ak deg ubrid. Imi d-nenna leqrar-is d abrid. D abrid kan, d yiwen i yellan, mačči sin, mačči tlata. Qqaren-ak, yeɛni yiwen lemtel akken Ṛumyen akka, qqaren-ak, acḥal, mille et un chemins, neɣ acḥal akken i yettawin vers Rome. Tous les chemins mènent à Rome. Tous les chemins mènent vers Rome. Yenna-yak, iberdan akk ttawin ɣer Rome, d ṣṣeḥ. Yezmer lḥal. Lameɛna Sidi Ṛebbi yiwen kan ubrid i yettawin. Mačči d lpap, mačči d ddyana, mačči d Sidna Ɛisa s yiman-is, d Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Yernu ad d-rnuɣ ɣef wayen i d-yenna Muḥend, di tektabt iqedsen, asmi yiwen uderɣal yessawal-as i Sidna Ɛisa, yenna-yas, Barthélemy. Ala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Acu i yebɣa uderɣal-nni? Yenna-yas Sidna Ɛisa, acu tebɣiḍ ad k-t-xedmeɣ? Acu i yebɣa uderɣal-nni? Yebɣa kan ad iwali. Yettma mi ara teɣreḍ ass amezwaru, c'est normal, c'est un aveugle. Ur tettwaliḍ ara, tebɣiḍ ad twaliḍ. Lameɛna, d ayen i d-teqqareḍ, tidderɣelt n Barthélemy. Mačči d tidderɣelt n wallen. Mačči d tidderɣelt n wallen. D tidderɣelt n wul. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yettma, amek ara k-d-iniɣ, amek s teqbaylit, un voile, c'est le voile, hein. Hada i d-neqqar. Leḥjab. Ah, le voile-agi, il nous a limités, hein. Ixem-aɣ tilisa. Ur nettwali, ur ferẓent ara wallen. Sidna Ɛisa yeqqar-ak, allen-nwen llint, lameɛna ur tettwalim ara. D ayagi, ḥala yiwen i izemren a ɣ-illi iẓri-nneɣ, akken i t-ixdem i Barthélemy. Barthélemy, acu, d aderɣal. Lameɛna, twalam-t di berra i yella, ur yesɛi ara axxam. Izmer ad s-yini, bɣiɣ ad aliɣ ciṭuḥ, amek ara k-d-iniɣ, di ddunit, ad sɛuɣ ciṭuḥ n lxir. Bɣiɣ ad waliɣ. Bɣiɣ ad waliɣ. I wass-agi, medden merra bɣan ad walin. Lameɛna, amek ara k-d-iniɣ, nenna-t-id i iɛeddan, ttugaden Lmasiḥ si berra i d-yusa. Lmasiḥ yusa-d si Marikan neɣ si, xaṭi. Lmasiḥ i medden merra. Imdanen bɣan akk ad walin. Ilaq yiwen, amek ara k-d-iniɣ, s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ara t-yawin ɣer yal yiwen yebɣa ad yissin Sidi Ṛebbi akken ilaq lḥal. Malgré son arrière-plan religieux, hein, que ce soit catholique, bouddhiste, musulman, mais llan yimdanen i yumnen s ddyanat nniḍen, axaṭer bɣan ad amnen s Sidi Ṛebbi, d ayagi. Lameɛna, llan deg yiwen n ṭṭlam. Ilaq Sidna Ɛisa ad sen-yili. Ṣaḥit, a Ibrahim, xaṭer daɣen llan watmaten d tyessetmatin, daɣen nenna-d, nekkini ttxemmimeɣ aṭas fell-asen, xaṭer nniɣ-ak mi ruḥeɣ, tadwilt-nni iɛeddan, nniɣ-ak ruḥeɣ ɣer tmurt, ufiɣ kra n watmaten ṭṭfen di liman, ǧehden, uẓan ar zdat, mais llan kra daɣen yeɣlin. Yeɛni, am akken ad d-tiniḍ, ffɣen-d seg ubrid-nni, uɣalen ar ddaw ubrid, tfehmeḍ? D acu-tt Dda Muḥend, keččini bac ad sen-nefk afud i wakken ad d-uɣalen s abrid, axaṭer d yiwen kan i yellan, ulac wayeḍnin. I ḍelbeɣ i wakken ad sen-tefkeḍ afud-agi. Dagi, ad s-iniɣ kan belli ur ɣellin ara, xaṭer xas ttɛeddin akk lɛibad di teswiɛin iweɛren, ttɛeddin akk di teswiɛin iweɛren, ulac win ur nɛedda ara teswiɛin iweɛren. Lameɛna Lmasiḥ d acu i d-yenna? Yenna-k, ṭṭfet di liman-nwen, ur ɣellit ara. Sidi Ṛebbi ur ken-yettaǧǧa ara ad tjeṛbem sennig wayen i tzemrem. Amin. Ma iwala Sidi Ṛebbi tewwḍem ar yiwet tseddart ur tezmirem ara, Sidi Ṛebbi ad d-iẓẓel afus-is, ad ken-id-ikkes syenna. Lameɛna ad ken-issefṛeḥ, axaṭer ad wen-d-yefk ayen akken i teḥwaǧem. Amin. Dinna ara ken-id-yerfed, axaṭer teṭṭfem di liman-is, teṭṭfem deg ubrid-is, ur tecciḍem ara, ur s-tennim ara, iǧǧa-yaneɣ, d ayen tura, ula d nekkini, d ayen ur ttamneɣ ara. Ala, ur ɣellit ara di cci-agi, axaṭer Sidi Ṛebbi dima d aḥnin, dima yella akked-wen, ur ken-yettaǧǧa ara ad tjerrbem nnig tezmert-nwen. Cfut ɣef wawal-agi, ẓriɣ d acu i wen-d-nniɣ, tɛedda fell-i, tɛedda ɣef yiḍ-nni, walaɣ-ten. D ayen i jerrbeɣ, i walaɣ, i wen-d-nniɣ. Amin. Ṣaḥit a Dda Muḥend, ad k-ibarek Ṛebbi ula d keččini a Ibrahim. Ṣaḥit a Ɛiṣa. Ad nuɣal daɣen tadwilt nniḍen i wakken ad nesqerdec timsal nniḍen. Dda Muḥend ad aɣ-d-yawi ccna ajdid, ad s-d-nsel, ad nelmed fell-ak. Akka Dda Muḥend. Nekkini yeqqim-d kan ad sen-iniɣ i watmaten d tiyessetmatin, leḥbab-nneɣ i ɣ-d-ittwalin, tanemmirt-nwen imi d-tḍefrem tadwilt-agi. Semḥet-aneɣ anda nesxaṣ, anda ur d-nenni ara kullec, anda ahat ur d-nessefhem ara ayen nettxemmim. Lameɛna, akken d-nenna akken yeẓẓel-d fell-aneɣ i wakken Sidi Ṛebbi ad ɣ-ibarek. Di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ad wen-d-nawi lḥaǧa nniḍen. Ad yili d lbaraka i kenwi, d lbaraka i nekkni. Ad nemseǧhid gar-aneɣ. Di leɛḍil, donc, ad nuɣal ar tedwilt nniḍen. Sslam n Lmasiḥ fell-awen, a wid akk i ɣ-d-ittwalin. Amin. Amin.